Avannaata Qimussersua Qasigiannguani aqagu ingerlanneqassaaq. Takorloorsinnaavara peqataasussat isiginnaartussallu qilanaarsuaasasusi. Avannaata Qimussersua aqagu ingerlanneqartussaammat aliannaartami aallakaatitatsinni qimussernermik tunngasuinnaavinnik aliannaassaagut nuuan. Eqqaasitsissutigissavarput qimussernermut tunngasut nipilersukkat assitaqanngeqqapput. Uagulli nipilersukkanik piginnittuusut isumaqatigeeriarlugit nipilersukkat ilai assitalersornikuuagut. Avannaata Qimussersua aajunaararsuaq isiginnaarluarisi. Avannaata Qimussersua unnuk manna qulequtarinerani alianaatorpassuarnit aallakaatitsissaagut. Siullermilli Avannaata Qimussersua pisortatigoortumik siullerpaamik 1989-imi ingerlanneqartoq oqaatigisinnaavara. Taamanerniilli Avannaata Qimussersua ingerlanneqaraangat inuppassuit persuarsiortaqaat. Persuarsioqataassaagut aqagumummi kissassissaagut. Inneruulat aallartissutigissavarput, nuannarilluinnagarput, kujataamiugaluarluta erinarsorsinnaasarput qimusseq maanna takusaqarfigissavarput. Inneruulat qimusseq takanna. Inneruulat qujanarujussuaq ingasak. Unnuk pikkunaavimmik aallartipparput. Tullia tusaasassarput tassaavoq Marita. Maritap atugaani Mads Petersen taaliorlunilu erinniortuuvoq. Inuttaalu akuersitillugu uagut assitalersuinikuuvugut. Marita, takanna. Marita, qujanarujussuaq, imaallaat aamma uanga nutaamik nuannarisaqalerpunga. Erinarsortuat Marita maanna attaveqarfigaarput. Haluu Marita. Haluu. Aataaginnaq tusarparput Erinaq qimusseq atorit. Erinaq taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Siullermik nassuerutigissavara uanga nammineq taalliaralugulu erinniarinnginnakku kisianni tassa qerineqarnikuugama erinarsortut uppigisinnaaneriga akuersinikuuvunga. Ukiorpaalussuit matuma siornaavoq, ukiut 20 missaat, 20 missaat. 21. Ja, ja. Erinap isumaa naak illit taalliarinngikkaluarit, kisianni erinarsorpat erinagissuataarlutit nuannersumik. Erinap isumaa ilinnut arlaannik isumaqalernikuua? Una isumaqarnerpaajuvoq uannut tassani immiussami suleqatigisara Piitaq, Peter Krogh, massakkut Sverigemi najugaqartoq qallunaaq. Taassuma suliarinera immersorluarujunnikuugami nuannaarutiginerpaasarpara taannartaa suliarilluagaanera. Sunartaa suliarilluagaagami? Soorlu erinarsorneri immaqa uanga namminiinnaq isummersorsimagaluaruma taamaattussaanngikkaluartut immersorujorujussuarnikuuai. Uanga taamanikkut 17-iinnarnik ukioqarlunga. Suleqatigilluarujussuarakku. Tassa ukiorpaaluit matuma siorna immiussavoq, tassa ukiut 20 missaat matuma siorna. Erinarsoraangavit, erinarsuutitit ilinnut misigissutsitigut qanoq attuisarpat immaqa una kisimi eqqarsaatiginngikkaluarlugu? Erinarsorneq ilaa aamma nipiliornerinnaannginnami aamma eqqarsaatigisassaagami sunaana erinarsoriga. Taava suu ukiuni kingullerni ingasappoq uanga erinarsornera isumalerujorujussuanngoraluttuinnarnikuuvoq uannut erinarsoraangamalu misiginerujuusarlugu. Tassami soorlu taamanikkut mut sanilliukkaanni isumalerujorujussuuvoq uannut. Taavalu soorlu sunnertisimanarnerusut apeqqutaallutik taallat qanoq imaqarnersut. Marita, immaqa taava ukioqqortusiartornermi erinat immaqaana isuma taallat isumaqaleraluttuinnartarput. Siornatigut immaqa meeraajusalluta taava tassami inuusuttuaraalluta ila eqqarsaatigivallaartanngisagut imanna erinarsuinnartarsimasagut, uanga erinarsuinnartarsimasakka massakkut ukioqqortusiartorninni suu eqqarsaatiginarsinerunikuupput. Tassa Avannaata Qimussersua aqagu ingerlanneqartussaavoq. Illillu qimussertarneq ilitsoqqussaraat tassa Qeqertarsuarmiuuvutit. Ilinnut Avannaata Qimussersua arlaannik isumaqarpa? Ja, nuannersorujorujussuusarpoq, isigalugit ingasapput aallartut, aallarnerit taakku nalissaqarneq ajorput ila qanoq. Qiiammernarluni, qiiammernartarami. Taavalu aamma ataqqivakka assut qimussertartut suliarujorujussuusut nalunnginnakku taavalu aamma ila saniatigut, tassami. Immaqa amerlanerpaat inuuniutimik saniatigut sammisarisarlugu taanna sukkaniunneq annguffiginiarlugu suliarujorujussuusut nalunngilara nammineq aamma qimussipajuttarnikuuvunga. Marita, uanga nammineerlunga Kujataarmiuuvunga, kisianni qimussernikuuvunga. Uatsinnut oqaluttuarisinnaavit qimusserneq qanoq misiginarnersoq, qiiammerpungaluunniit oqarama, kisianni oqaluttuarisinnaavit qanoq misiginartarnersoq qimusserluni? Suu, uanga qimussernialernerit tamaasa pissangajuaannartuuvunga, ilaanni nalujuaannaratsigu qanoq pisoqarumaarnersoq. Ila qanorluunniit pisoqarsinnaammat soorlu uangaluunniit misigisarlunga ulorianatalaartuusoq. Qimmimmi ila arlalissuit atoraanni taava. Ingasapput aqqusinikooqqaartariaqarluni taanna. Kisianni qimusserneq aallaraangat nunamut pigaanni. Tassa pilluarnarnerpaajuvoq uanni angallatigineqarsinnaasuni. Nipaassuaq qamutit apummut tangiuppaluusang qanoq taasarnerpaat taanna nipi qimmillu anerneri alianaassuartut ila seqineq ingasapput kissattaleraangat pilluarnartorujorujussuuvoq qimusserluni. Sunartaajun pilluarnartoq, sukkut attortinnartarpa? Suna tamarmi nipaattarami, suna tamarmi nipaattoq allaanngilaq pinngortitaq kisimi pigalugu. Tassami kisimiilluni pigalugu atorlugu allanik akornusernissaqarani qissimaarusukkaanni taava qimussertariaqarpoq taamatut. Tassami uagut aggerpipput eqqarsaatigalugu uanga qissisimaartarfiginerpaasama ilagivaat qimusserneq. Tassa oqaatigivara uanga qimusserneq pillugu ilisimasaqarpallaannginnama, kisianni qimusserneq qaqugukkut nuannernerpaasarpa? Uanga qimusserneq nuannarinerpaajusarpara, seqernup kiaata kissassimaartissinnaallualeraangatigut. Ila issiaannarluni sivisuumik qimusserluni Issittumi aamma imaannaanngilaartorujuusarami. Imannallu oqaannarsinnaanatik massakkut apuutsigut, imaluunniit sukkanerpaamik qanoruna kisianni ila tassa qimmit taakku sukkassusaat, ingerlaaqatigerujoorlugu taava qiulerutta saniani arparusaanngikkutta imaluunniit tassami napariarsiorluta kisianni, aprilimi aput ajunngitsillunga aprilimi uanga qimusserlunga nuannarinersaavara. Aap. Nipilersornerup silarsuaanut uteqqeriaritta. Ukiorpaalunngortuni nipilersortartuuninni assigiinngitsunik nipilersoriaatsinik atuillutit saqqummersitsinikuuvutit. Maluginiarnikuuiuk kikkut suut nuannarinerusarneraat? Una, nipilersorneq una toqqaannartoq saqqummersitalluunniit pivigit. Tassami soorlu nipilersoraangatta, soorunami maluginiarusukkaangatsigu maluginiartarpugut inuit qanoq nipilersukkat qanoq ittoq tusarusunneraat. Kisianni aamma ilaatigut piffissaqartarpugut uagut imaallu uagununa nipilersortugut uagut nuannisarnerput piginiarparput massakkut. Inuit uagut nuannarisaqqinnaannginnannguagut atussuugut soorlu taamaaleriasaartarpugut ilaanni. Tamatigut assigiinneq ajorpoq, appinnigut tamaasa assigiinneq ajorpoq. Qanoq suna eqqarsaatitsiinniinnersoq. Kisianni malunnartorujussuusarpoq inuit qanoq ittunik tusarnaarusut. Marita, tassa aqagu Avannaata Qimussersua ingerlanneqassooq unalu nipilersugartoq tusaqqammisatsinni aamma qimusseq pineqarpoq. Taakkununnga kikkut nuannarinnittuunersoq maluginiarnikuuit? Taannaana albummi suli apeqqutigineqallattaartartoq. Ukiorpassuit qaangiutereeraluartoq narriterteqqinnikuunnginnatsigu uagut ila, imaattoq CD-tannguaq albummi taanna ilaasa pigerusullugu saaffiginnittaraluartut. Suli massakkut aamma, soorlu maani nunatsinneersuinnaanngikkaluit naaperiasaartarpakka ilaanni sumi pissarsiarisinnaavara, tassami ila nipilersornitsinni naapitagut. Ingasapput maani Ilulissani soorlu turisteqarfissuarmi turisterpaalussuit naapittaratsigit taava, pissarsiarerusuttaraat uangalu suuteqarna. Ima kisianni qujanartumik ugguuna ima qanormaa. Digitalimik imaattornikuuvoq. Ikkunnissaa akuerinikuuvoq. Okay. Marita, piffissami tullermi qanoq nipilersornerup silarsuaa nipilersaaruteqarpa? Nalunngilara erinarsoqattaartarputit assigiinngitsuni. Piffissami tullermi qanoq pilersaaruteqarpit? Pilersaaruteqanngilanga massakkut, ima uunga killinnikuuvunga, taanna qasuersaartarfigiumaarlugu. Ila misigisarama erinarsoraangama sunaluunniit immaqa sapaatip akunnerata ingerlanerani immiutaasimasoq uannut taava erinarsorama. Qasuissuunga soorlu taamatut. Massakkut imaanngitsoorpunga piffissaq takkukkaangami qasuersaartoq. Piffissaq takkukkaangat, periarfissaq takkukkaangat erinarsornissamut taava qasuersaartarfigiumaarpara. Avannaata Qimussersua malinnaaffigissavit? Suu. Marita, qujanaq apersorsinnaagassi. Uanga qujanaq. Maanna takussavarput Johanne S. Wiele atoraa qimusseq. Erseqqissaasutigissavarput uagut nammineerluta assitalersornikuugatsigu. Anguterpara qimmilluanernerpaluit ilami uernatarnaqaaq. Qimmimini paarsisoq tassa taannaavoq kalaalliunermini pingaartitsisoq. Qimmimini paarsisoq tassa taannaavoq kalaalliunermini pingaartitsisoq. Qimussimik sukkaniuttut isiginnarlugit isigisaammi aluttornaqaat. Kinami siulliussava, kinalu kingulliussava, ila pissanganavittaqaaq. Kalaalera qimusserneq ingerlattuaqilu, ataqqinaatigami ullutsinni. Sussami kingulliuguit mikalluleeqqinat, ataqqinarputit qimmeqartutit. Kalaalera qimusserneq ingerlattuaqilu, ataqqinaatigami ullutsinni. Sussami kingulliuguit mikalluleeqqinat, ataqqinarputit qimmeqartutit. Ataqqinarputit qimmeqartutit. Alianaartorpassuusimassagunarsivugut, aqagu Avannaata Qimussersuaqartussaavoq, taamaammat unnummut qimussersuarnermut tunngasunik sammisaqarpugut. Maanna Gert Christensen tusagaqarfigissavarput, taassuma atussavaa Qimusseq. ingerlatsigu. Qimusseq, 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 qimusseq. Muusi maanna takusaqarfigissavarput, taassuma atussavaa Qimussersuaq. Muusi, takanna. Qimussaallaangami avunga avugarsuaq, pisummik inuugaq tikittara. Pagalitsitsingaarluni sukkanisaarluni, qimminiaqqusinnaalluni. Qimussersuarmi kaasassavarput, saperami ingerlassarami. Qimussersuarmi kaasassavarput, saperami ingerlassarami. Sungiusarsimasani qimmini pigisani, ilikkartittaqajaquutani. Sumut ingerlatissallugit qimmini pigisani, sukkanisaarutigigaartaqaaq. Qimussersuarmi kaasassavarput, saperami ingerlassarami. Qimussersuarmi kaasassavarput, saperami ingerlassarami. Qimussersuarmi kaasassavarput, saperami ingerlassarami. Qimussersuarmi kaasassavarput, saperami ingerlassarami. Sungiusarsimasani qimmini pigisani, ilikkartittaqajaquutani. Sumut ingerlatissallugit qimmini pigisani, sukkanisaarutigigaartaqaaq. Qimussersuarmi kaasassavarput, saperami ingerlassarami. Qimussersuarmi kaasassavarput, saperami ingerlassarami. Qimussersuarmi kaasassavarput, saperami ingerlassarami. Saperami ingerlassarami. Muusimut qujanaq. Pavia Geisler maanna takusaqarfigissavarput. Una takusassarput nammineerluta assitalersornikuuarput. Pavia Geisler, Qimusseq, takanna. Ukiorma qimussitaa takanna. Samunga. Suattugit pissaraa ungasissumut ingerlatillutit. Qaqqat qooqquttoqaq suattugit pissaraa ungasissumut ingerlatillutit. Yeah, yeah, yeah. Pavia Geislerip atorpaa Qimusseq, qujanarujussuaq. Pavia Geisler maanna attaveqarfigaarput. Haluu Pavia. Haluu. Pavia, aatsaaginnaq tusarparput erinaq Qimusseq atorit. Erinaq taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Qanoq oqaluttuassartaqassanerpa tassa ila qanoq. Taamatut qimmilimmiulluni aamma tamakkua taallat saqqummeriataartarput taavalu aamma soorlu ukiuunerani taamatut qimussaartarnerit aallarteriartarput soorlu pavungatimmut, Qasigiannguani Niaqornit tunuanut ingerlaartut taava uuttoqaleraangat uuttorniartut avammut ingerlaartut tassa tamakkua aallaaviunerunarunarput imaattut taamatut taassuma qimutsi taalliarineqarnera isumanni. Eqqaamavit taanna suliarinera? Immaqa ukiut amerlangaarmat eqqaamanngilaq. Tassa ukiut 50-ipajaajugunarami taanna suliarinikuunera. Ukioq manna ukiut 50-inngortorsiorakka aamma nipilersoqqaarninninngaanniit. Suu. Kamasukkunni ilaa. Ja, suu. Una, naak ukiut 50 missaat matuma siorna suliaagaluarpit, kisianni erinnap isumaa ilinnut arlaannik isumaqarpa? Tassami ila nuannarisaartuulluni aamma qimussernermi taamatut soorlu inuusuttuaraaneruna ilaanni nammineq qimmeqarnikuuvugut qimussaartarluta taamatut, tassa isumalerujussuusarput uannut aamma imaattoq qimusseq ila qimmit, qimusserarnerit, qimmillit, qimmeqarneq, avannaani qimmeqarneq, taanna isumalerujussuuvoq. Imaattoq inuussutissarsiutaa aamma annertoorujussuaq taamanikkut meeraanittalu tassami inuusuttuanngulerneratta nalaani ukiukkut. Tappavunga soorlu Niaqornit tunuanut aalisariartartut eqqaamalluarpakka kisianni uanga tappavunga aalisariarnikuunngilanga. Tassa tamakkua eqqaamaniartartorujussuupput, pingaarutilerujussuuvoq maani avannaani qimusseq. Taanna aamma inuuniarnikkut pingaarutilerujussuusarpoq. Pavia, una erinaq siornatigut aamma naanerusumik atornikuuat immiunneqarnikuullunilu. Aatsaaginnarlu tusaasarput immioqqinnikuullugu. Immiuteqqinnera arlaatigut oqaluttuassartaqarpa? Tassa ilaanni qanoq oqassaanga atortorissaarutit pitsanngoriartornerani aallaavigalugit ilaanni soorlu tamakkua qanga immiunnikuunikuusat ilaatigut immiuteriataartarpakka. Taavalu taallat soorlu ullutsinnut ilai naleqqussartarlugit taava taamanikkut inuusuttuaraanermi taalliarisat taava inersimasunngoriartornermini ilaanni oqariartuutit qanoq ilaqqiuteqassanersut tamakkua aamma sunniuteqaqataasarput uannut taalliornermut tunngasut. Soorlu aamma massakkut imaattoq, immaqa taanna immiuteqqeriataassagaluarukku ilaqqiutissaqarpoq aamma ila soorlu sukkanniuttunut tunngassuteqarsinnaavoq aamma massakkut annertunerusumik qimusseq tassami immaqa annertunerusumik taamatut massakkut atugaalernikuuvoq takornarialerinermilu taavalu sukkanniunnermi tamakkuninnga atugaanngorluni massakkut. Imaassinnaavoq immiuteqqinneraniluunniit oqaaseqatigiit tamakkua ila allanngoriartulaartartut. Aamma maluginiartarpara ilaatigut taamatut soorlu erinaq taanna taallat taanna ilaqqiuteqalaartartoq. Imaattoq immiuteqqinnerani naleqqussaanermut tunngassuteqartartoq misigisarpara. Immaqa pissutsinut naleqqussarnermut taanna tunngatillugu allanngortiterilaartarneq nalinginnaava? Tassa taamaappasikkunaq pissutsinnut malinnaajartorneq ilaa ineriartornerup ingerlanerani qanoq oqaluttuarissallugu aamma erinnatigut taallatigullu pingaaruteqartutut uanga isigisarpara. Taamaattumik ilaatigut ilaanni erinnat tassami akuttupput tassa qanoq oqassagunga immiuteqqitat ilaa soorlu ullutsinni naleqquttunngortinniarukkit taava aamma immaqa oqaasertai nipilersornerilu iluarnerusukkut takorluukkakka ullumikkut atortorissaarutit aallaavigalugit taamatut nipilersorsinniarnissaaneri takorloortarpakka. Qimusseq, qimussertarneq, takorloorsinnaavara aamma misigissutsinik attuisarsimassooq qimussertartoqarfimmiusunut. Una erinarsuut tusaqqikkaangakkit arlaatigut ilinnut uummatikkut inissaqartarpa misigissutsitigut? Tassa ilaana, ilaanarujorujussuuvoq. Taassa tamakkua pilersernikuusakka sumut tunngassuteqaraat tusaqqikkaangakkit imaat tunngaviit tamakkua aamma eqqaasartorujussuusarpakka suna aallaaviunersoq, suna tunngaviunersoq taamatut taallap ineritikkiartorsimanerani. Qimussertarneq oqaatigivara ilitsoqqussaraat aqaguli Avannaata Qimussersua illit illoqarfigisani tassa Qasigiannguani ingerlanneqassooq. Ilinnut Avannaata Qimussersua qanoq isumaqartigaa? Tassa isumalerujorujussuuvoq uannut aamma. Tassami soorlu ullutsinni ila takornariaqarneq massakkut aallunneqariartulernerata aallaaviganik soorlu tamakkuninnga isiginnaartitsinernut taavalu pinngitsoorani pilersortoqassapput soorlu tamakkununnga takornariaqarnermut annertoorujussuarmik aamma sunniutaasinnaasorujussuuvoq taamatut soorlu Avannaata Qimussersuata ingerlattarnera. Arlaatigut immaqa aaqqissuulluakkami tamakkua takornarialerinermut tunngassuteqartunik ilaa suliariniassagaanni imaassinnaavoq iluatsitsiffiusorujussuusinnaasaq aamma taanna takorlooruminartorujussuuvoq. Imatut tassami nunatsinninngaanneersummi tassa suminngaanniit suna tamanngaanniit nunaqqaterpassuugut ilaa kalaallit tikeraartarput qimussersuaqarfiusunik soorlu. Qasigiannguaniikkaangami immaqa Qasigiarmiut inuit marloriaatinngungajattaarput tamakkuninnga imaattoq. Immaqa taamatut oqaraanni aliikkusiartut taaneqarsinnaapput isiginnaariat ilaa taavalu aamma tapersersuilluta tamakkununnga orniguttartut inupparparpassuaqartarput taamaattumik taamatut qimussersuaq ingerlanneqaraangat. Tassa Pissanganaq. Ja, tassa pisortatigoortumik Avannaata Qimussersua 1989-imiilli unammersuaatitut isigineqalerpoq. Ilinnut aamma tassa Avannaata Qimussersua ilinnut aamma tassa isumaqalernikuuvoq. Tassa uannut aamma isumalerujussuanngornikuuvoq Avannaata Qimussersua taanna imaattoq pallikkiartornerani ilaa pissanganerit aallartittarput. Ilaa kikkummi taava, sussuugummi taava, nipilersussanerpunga aasiit imaluunniit qanoq pissoorta tamakkorpassuit tamarmik qaarisannik kaaviiaalertarput aamma. Inuit takusassat tikeraartut taavalu aamma imaattoq. Ilaa takutitsilluarnerujorujussuusarami aamma tamakkuninnga qimmiutilinnut assut. Imaattoq tanngassimaarnarlutik sunaaffa qimmit taamarsuaq ingerlasinnaavoq ilaa imaattoq qimutsuitsut allallu sukkaniutit ilaa tamakkua unittoortarput, sukkut marrittarput, majuagassat majuarsinnaaneq ajorput. Kisianni ilaa qimussimik sukkanniunneq sukkut ingerlaffigineq aqqullukkaluarpalluunniit, majoqqajaajugaluarpalluunniit, imatut marrissanatik annertunerusumik aserortuussanatik taakkua qimmit tassa ilungersorlutik suliualertarput ulloq taanna. Tamannguat tassa. Pavia Kaasla, tassa uanga Qasigiannguani isiginnaarnikuuakka nammineq Avannaata Qimussersuartit. Taamani eqqaamavara aallakaamata inuuqqissapput. Uanga aamma pikkusussuataarpunga tassami. Sunaana taanna misigissuseq piginartartoq Avannaata Qimussersuani aallakaagaangata? Ilaa taanna assorujussuaq pikkunartarami ilaa. Pissangalluni isiginnaarlugu taavalu aappalaartoq taakkua nakkakaatinneqarnerit tulliani qimmit tamaviaarlutik nilliatut qiluttut. Tassalu taanna aappalaartoq kingorna nakkarniariartoq qimmillu aallarluni tamarmik tamarmik paaruttaramik. Taamaalilluni misigissuseq pikkunartorujuuvoq isiginnaakkallu taakku ila qimussit aallakaasut allaaneq ajorput. Tamakku immaqa formiliitsertartulluunniit. Tassani sukkasaruttorami ila uumasunnguit taakkua taamatut ingerlatsisut pikkunaq. Qamuuna qiiammernartorujorujuulluni isigisut ila suna tamarmi pitukuttuuriarsinnarluni tassalu imaattoq suaartullu nakkartorlu tassa nipaarutivillutik tamarmik tamaat, tamaat, tamaat. Tupinnat. Pavia Kaasa, tassa erinniortuuvutit, taalliortuullutillu, erinarsortartuullutillu. Paasisinnaavit illit nammineq qanoq kulturikkut suliaqaqatitit aamma qimusseq pillugu taalliortarmata. Tassami qimusseq pillugu taalliortoqartarpoq, ila qimussertarnerlu. Paasisinnaavit? Ilaanni paasisinnaakutsoorpakka soorlu nunaqqatigut ila arlaqarpugut immaqa taamatut qimussit pillugu taalliortartut arlaqarput kalaallit. Immaqa ingammik qimmilimmiunerupput taakkua, qimuttunik qimmillit taamatut taallioriaaseqarput qimmit pillugu. Tassa ataasiunngillat arlaqarput immaqa taamatut taallioriaasillit. Pavia Kaasa, qaqugukkut illit qimusserlutit nuannarinerpaasarpit? Februar aallartikkaangassuk. Tassa februar, marts, april tamakkununnga tassa qimusserluni nuannernerpaajusarpoq. Tassa ukiorpaalunngortuni ila ukiorpassuarni nipilersortartuuvutit. Tassa nipilersoriaaseqarputit nuannarineqartorujussuarmik. Maluginiarnikuuiuk kikkut ilinnut nuannaartorinnittuunersoq? Qanoq oqassanersunga tassani. Imatut maluginiarneq ajorpakka kikkuunersut, kisianni tassami ila inuppassuupput taamatut uannut malinnaasartut, soqutiginnillutik taavalu aamma nuannarinnittut inupparparpassuit naapittarpakka. Tassami ukiuni, tassami ukioq manna ukiut 50-inngorlugit nipilersortartuuninni ingerlappara. Taakku ukiut ingerlaneranni inupparput. Tassami immaqa nunatsinni inuit amerlanerpaat naapinnikuuakka. Nunarput kaajallallugu angalaffiginikuugakku taavalu nunaqarfippassuit. Tassuunartaatigut soqutiginninnera annertusarpoq. Taamatut oqarsinnaavunga. Una nipilersugaq tusaqqammisatsinni tassa kikkut nuannarinnittuunersut maluginiarnikuuiuk, tassa erinaq qimusseq una eqqarsaatigivara. Tassa imatut aalajangersimavissortumik oqarsinnaanngikkaluarpunga kisianni qularinngilara avannaamiut tamanna nuannarinerpaalusarunara. Aap. Inneqartunniusut kisianni aamma kujataamiut tamarmik aamma nuannaralugu tutsiuttarput kujataaninngaanneeraluartut sineriassuaq. Kisianni qularinnginneruara taanna qimmeqarfimmiut, qimuttunik qimmeqarfimmiut taakkua imaat nuannarinerusaassagaat taamatut immaqa. Pavia Kaasa, piffissami tulliuttumi qanoq, piffissaq tullermi qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa ukioq manna ukiut 50-inngortorsiorninni nipilersoqattaarniarnissaq taanna naatsorsuutigimisarparput uani soorlu imaassinnaavoq bandiusugut, Pintuuli bandi taakkua ilagalugit imaassinnaavoq nipilersoriaqattaartugut sinerissatsinni. Taava aamma qularinngilara aasiit arlaatigut kisimiitillunga imaattoq nipilersoriaqqussagaangaasiit pisarnermisut. Taanna qularnanngilaq. Tassa napparsimarujussuarnermut kingorna massakkut nukittoriartorlunga inissinnikoriarama taanna kisimi qitilugu kisimi ajoqutaaginnartarluni kisianni erinaasulli ajunngimmat erinarsortikkumaneqartarpunga. Una qimusseq atukkat immaqa tulliani tusaasavarput unammersuarnermut arlaannik tunngasumik ilalaarsimasoq. Tassa taanna imaattoq takorluugarivaa imaattoq uani immiussiviga naammasseriarpat soorlu tamakkununnga tunngassuteqartumik immiussissallugu. Sukkanniunnermut tunngassuteqartumik. Takorluukkakka aamma nuannersorujussuugami ila aallaqqaalernerani taakkua qimmit qiluppaluttup tamaviaartut, tamaviaartut taamaaleriarluni aallarniariarlutik nipaaruttut taava tassanngaanniit immaqa erinarsorluni nipilersorluni aallartiffissatut taakkua massakkut qarasanniipput suliarinissaanut. Sukkanniuttut, qiiamerpunga, sukkanniuttut. Misigingaarput qiiamerpunga. Pavia Geisler aqagumut tassa qilanaarsimassuutit. Ilaana assorsuaq qilanaarpunga tassa. Qilanaartorujuuvoq. Pavia Geisler aqagu Avannaata Qimussersuaqalerpat nuannisarluarisi, qujanarlu apersorsinnaagassi. Ja, qujanaq, qujanarujussuarli ilissi. Ajunnginniarisi. Aap, qujanaq. Ja. Aap, bye bye. Unnummut aallakaatitatsinni nammineerluta assilersuingaatsiarpugut, maanna takusassarput nammineerluta aamma assitalersornikuuarput. Tamatumuuna tusassavarput Lars-Erik Svendsen, taassuma atussavaa Nuannersoraasiit Avannaata. Juhu! Nuannersoraasiit Avannaata, qimussit qimminaalli assigiinngitsut, angallatigaasi inuppaasa, tamatigulli sukkaqatigiinngitsut, qimuttuitsut allatullu sukkaniutit, nallinngilaasi nuannersut. Qimusseq usorsisimaartarpoq, sunaaffali ilaanni sukkangertarpoq, asissorneqartoq tusarsaavoq, isertugaqaramili isornaappoq, pisummik inugarsuaq tikittaramiuk, nersornavippoq qimussersoq. Qimuttulli nallinnavissarput, asassutaannavissuaq pisanngikkaat, ipaqqat nimaarneq tusarsaapput, suangasaat navikkat akerartukkat, unikkunillu qaarsilaarnerinnavissuaq, aamma tamarmik pisanngikkaat. Nuannaarteqaarsi ilaannikkut, inussilu usorsissimatipparsi, isummerpoq tassa silaannakkut, ingerlasoq ilaanni nallivipparsi, oqartaraaq kalerrilaamik sussimallusi, immaqa aatsaalli taamaannaq. Kamassimatipparsi qassiinik, pilertorusoqisoq sukkangertarmat, malinniusaarnerup issaanik, ilaanni issisorsuaq pilersarmat, ataqqiginnaqaasi naalagaasarassimi, allatut tassa ajornarmat. Ingerlaartuarlit qimusserpaat, ukioqartaraangat sualunnermik, tamassa kalaallit inuunissaat, soraarnaveersagaagililu pitsammik, Kalaallit Nunaminni tassa pissusissaraat, allat angallatit sussammat. Nuannersoraatit Avannaata, tusaamanartoraatit kajungernartoq, avannarpasissuk kalattaata, atalluatsigaatit naleqanngitsoq, atortuinnarit qimusseq isseqisumi, tassa kalaallit inuusissaat. Alianaarpugut aasiit, unnuk naanialissavarput, aqagu Avannaata Qimussersua ingerlanneqalerpoq. Aqagu Avannaata Qimussersuaqaleriarpat nuannisarluarisi.